Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang remaja naposo bulung nama dohoti parmingguan sadarion. Selamat hari Minggu madihamu parhalado nami. Huria ni tuhata nani haolongan marsada ni roha mahita muse sadarion. Lao mamuji Tuhata di minggu patuluhon dung Trinitatis dohot topik ni minggu sadarion mangihuton Yesus jala mamorsan silang atong tapuji matuhata marhite namarede sian buku ede nomor 457 ayat sada sahatu ayat tulu sada goar naum muli. Sada goar naum muli siana sagoari goari kuhata Yesus Hite-hite goar ni debata ama doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho goar ni tondi parbadia na tumo palangi doho tanon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma manang ahana denggan jala manang ahana ni luluan ni Jahoba sianho. Ima na mangulahon uhum sambing dohot holong ni roha di habasaon jala mar pangalaho haserepon maradopon di batam. Haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan debata para si roha na sumurung mauliate roha nami tuho ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan sa leleng ni lelengna sa lehon matodim tu roha nami asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami jala asa hulului hami akana di banua gijangi pargogoy mahami manaluhon sa luhod na naeng mga bathami tu hasonangan
Say pagada haporsiaon, pakirimo dohot, pamopomon ni rohanami, asamonang hami, rodi ujungna, laho majalo tupali, hami di julum, ala ni anakmu, Tuhan Yesus si Pangulo. Amin. Tapuji ma Tuhata, marhite buku wede nomor 216 ayat 2 dohot ayat 5, gargar doluk tapor batu. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na perjulu sahat tu papaton. Patik perjulu, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata. Dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanommu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni di bata, ianggo soture dalanna. Ay hona uhum na sugut, akka na marseneang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dinaono marima hamu siulommu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di batamdui dan jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ay di naunomari do ditopa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baheni do ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap mangidugugu mahita tu di bata, lau mangulahon hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik nai. Amin. Tapuji matuhata, marhite bukwede nomor 178 ayat 2 sahatu ayat 3 Roma tu Yesus. Yesus sungguh panglahiranmu nasutama naing sesaon na dudusani
Sato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amana di banua gijang. Hodo na patuduhon hasesani dosa di halak nadangol. Marhite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon. Lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan na badia. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laos tabegema hata-hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tu ahu asa mangulu tondimu ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kor agape.
Tapuji matu hatta marhite bukwede nomor 230 ayat sada dohot ayat pitu ihuton au sudehamu. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di buku Jeremi bidu 20 mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 tulu tajahama margati soring di hatai ho ahu wali Jehovah jala olo au hataanmu gumogo doho sian ahu jala monang doho hape gabe sirehereheon ahu ganup ari tung saluhut nasida mangarehei au Ai ganup makuling au, ikon aku konok kudo, pangarupaon dohot hamagoan. Ai hatani Jehovah majadi di au, gabe pangereheon dohot isak-isak ganup ari. jadi nikuma dang jadi be taringotokku ibana jala dang be au marjamita marhite-hite guarna di bagasan rohaku huhilala tarhurung di bagasan holi-holiku siol madate ahu manggotap-gotapi HP dang tarbahen Ai hubege do hata-hata ni toro palak, biar hamalia tuduhon ibana, kita tuduhon maibana, saluhut coma ale-aleku, mangogop di lambuku, agiatur tartakap ibana, asa ita patunduk ibana, jala martubol hita tu ibana. alai Jehovah do madongani ahu songon ulu balang nabegu dibaheni ikor tersuladit akana mangaleai ahu jaladang tagamun monang murak situtudo nasida tahe aidang mardohar nasida haurahon nasaleleng nilelengna naso tagamun lupa mangunai tu nasida Tongon tahe ale Jehovah Sebaot, hodo nama uji halak na tigor, namar nida pia dohot etate, sa idauku do partubulanmu, songgop tunai sida, ay nunga tuho giling pada aku. ayat 10 tulu rak mahita majaha Marende mahamu di Jehovah, puji ma Jehovah, ay nunga di palua ibana todini halak na pogos, siang tangan diaka parjahat. ido sahatna martua dona tumangihon hatani di bata jala naupiopsa amen. Tapuji matu hata marhite kor ina parari Kamis
Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 202 ayat sada sahatu ayat 2 hu haholongi ho gogoku. Tahati dakon maha porsiao tai songon nahi nati dakon ni dongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah imana ditubuhon ni si Maria nagabe-gabean santon di parbadia andorang swabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni 100 na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuanua turu dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo naso haturusani di sima ibana pay mamlak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panlak Kristen akka nabadia doh dia sesani dosa doh dia tai namadok bulak mangulu suku daging nyalak na mate doh dia nguluan nasora sudah amin. Tapuji matuhata marhite kor amasion diduti muse kor ama kantate.
tatangihon ma tikting ni Huriata ti bagasan Minggu sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon matik ting ni Huriata di bagasan mingguon, Minggu 25 Juni 2023. Nabarjolo, goar ni mingguta sadarion ima di goari Minggu patuluhon dung Trinitatis dohot topik mangihuto Yesus jala mamorsan silang. Napaduahon parmingguon gerakan mari berdiakonia gemari. Diari sadarion di patupado parmingguon gerakan mari berdiakonia papungu pelian khusus dohita tuha perluan diakonia sosial ni Huriata naong di parade Huriata laos tapasaha mai di bagasan las niroha. Napatuluhon bazar seksi remaja dohot naposo bulung. Diari sadarion dung sipul parmingguon manogot dohot parmingguon arian seksi remaja dohot naposo bulung ni Huriata patupahon bazar laho manupahi tuha perluan retret remaja dohot naposo bulung ni Huriata tatupahima ulauni bahen sangap di goarna. Napaupaton pengukuhan Korama kantate diari sadarion di parmingguon arian dung sipul tikting di patupado pengukuhan Korama kantate HKBP Bonang Indah. Anggiat ma marhite pengukuhan Korama kantatei gawe punguan kor parbarita nauli di tonga-tonga ni Huriata jala marsangap ma goar ni debata. Napalimahon partangyangan wik. Di hari Rabu tanggal 28 Juni 2023 masuk pukul 8 bodari di Patupa Huriata do partangyangan wik di dua inganan. Naparjolo di wik Bethlehem di bagas ni keluarga RH Hutapea RD Boru Siahaan namerenganan di perumahan Legok Permai Jalan Boulevard Raya Blok C Sada A nomor 4 Legok. Napaduahon di wik Efrata di bagas ni keluarga JP Morgan Sitorus P. Boru Sinurat nama ringanan di perumahan Medang Lestari Blok C Onom A nomor Sia Medang. Di Pangido tusde ruas ni Huriata tarlumobi na adong diweki asa madohoti partangyangani. Napaunopon pembekalan sintua dohot calon sintua saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Jumat tanggal 30 Juni sahat rodi tu hari Sabtu tanggal 1 Juli 2023 maringanan di The Village Resort Pancawati Ciawi Bogor di Patupado pembekalan sintua dohot calon sintua saresot HKBP Bonang Indah dohot tema makobasi dohot mangula secara profesional. Debatama nama masu-masu ulauni baen sangap di goarna. Napapituhon padidion nabadia
di hari Minggu tanggal 1 Juli 2023 di Parmingguon Arian di patupa huriatta do padidion nabadia di sosohon tunatoras ni anakkon nanaeng madohoti padidion nabadia asa pasuratto diri marhite situa wek nabe napawaluhon tok ripe pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Marhite tiktingon di sosohon tuganup ruas ni huriatta asa tapasahat ma tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boy ma ditransfer tu rekening panitia di Bank Mandiri nomor sada walu 000 sada kosong onom sada 554 atas nama Sampe Sitorus. Napasiahon pelean dohot iuran bulanan, pelean permingguan, pelean sekolah minggu hamalateon suak songoni nang pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan boy ma tapasahat marhite situa wek B manang tapasahat tu sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening ni huria. Napasapuluhon parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu boy mata jaha di pail naung di pasahat huria marhite WA di ganup wek. Napasapuluh sadahon selamat ulang tahun parhalado rabdohot ruas ni huriatta pasahaton selamat panjang umur gok las ni rohama tusude ruas ni huriatta natongon mar ulang tahun ari hatu tubu suak songoni ulang tahun hot ripe sian tanggal 10 sia sahatu 25 Juni 2023. Hatan itu hatta si peopopta ima natar surat ti Jakobus bidu 2 ayat 10 bitu. Hapor siawanipe songonido anggo soadong pangulaonna naung mate do hadirionna. Akka guar namar ulang tahun ari hatu tubuh suak songoni ulang tahun hotripe boy mata jaha di pail naung di pasahat huria marhite WA di ganuk wek. Napa 10 hon panorangion panitia pembangunan pengadaan aset huria HKBP Bonang Indah dong sipul tiktingon pinasaha ma partikian tu panitia pembangunan dohot pengadaan aset laho paadarhon panorangion akka naung niulani panitia songonima tikting ni huriata di bagasan minggon de batama nama masu hita. Shalom, horas ma dihita saluhuna huriani tuhatta. Marhite titing nong tabigi nakking dilihat do partikiat tuhami. Lao patorakon sautik hasil kerja do progres nong diulahoni panitia. Atar songonoma poin-poin naneng si pasahaton nami. Takas songon nataboto damang dainang ruas ni huriata HKBP Bonang Indah. Ia godong sekolah minggu nunga dipakai yanak kota marsiajar dohut ibadah permingguan di beni moleate do doron nami tuhamu damang dainang sude hita ruas ni HKBP Bonang Indah terlumubi mai di punguan kor
naung na mga lehon aka kursi do fasilitas na perdormuan tu aktivitas ni anak kota. Jadi nungabe sikop aka fasilitas di gedung sekolah minggu. Napa dua hon bagas ni huria. Bagas ni huria tapi nunga sidung di renovasi. Jala di bagasan ari-ari naneng ro patupon ni huriat tama song syukuran di bagasi asa marhitei ni pabotohon tu hita saluhutna jala di bae mayan non di bagas dinas ni padita na patuluhon tanu huria na di kapuk Cina molo tano ni huriata na di kapuk Cina pengurusan sertifikat nunga diurus 2 bulan nasalpo diperkirakan dalam waktu 5 sampai 6 bulan yang akan datang sertifikat akan keluar do sonari PBB nunga terbit. Poin berikutnya nunga di pagar di tanoi jala progres sonari nunga 70% jala akses untuk masyarakat nunga taliot tano alana muludang taliot tanoi dang bui pagarota jadi konangku dalam nasida jadi sebagai tahun natai nunga talion gabe akses dohot tano na di sisi selatan kebetulan tano milik PT Villa sada 1,5 meter masen nasida kurang lebih sakita sada 1,5 meter total 3 meter mas songon na taida di gambar sonari ima akses tu kampung Cina sonari di beni dabang dainang ala rikot jala perlu do hita lahu paturehon ase huriaon di beni panitia pembangunan akan memperbaiki pagar ini sampai sedemikian rupa asa anon tanah huriai boy digunahon tu pembangunan berikutnya songon rumah dinas aka nagok tiki di bani damang dainang khusosoh kami jala huile kami asa rap manupahi maneh kita di pembangunan ni huriata terlalu mobi lau padi posona ke Asia ni huria tutunian nungatung gudang aka sinamot nong taleo tu huriat taon marhite aka padurungot tujolo laho manupahi pengadaan pembangunan jala dohot manupahi remonopasi huria alai ala diberi kami do hari kotanna tu pemagaran on jalangai taida hasilna nunga 70% asa boy sidung inna rohanami nian ba mengilik kami asa tongma italehon nabu italehon berupa semen pasir batu kali asa boy goki gabe 100% jala pagarot tamai sonari pe penerangan jalan ala na ujui golak doi jadi masyarakat na di sini pengataruli ngadingkas salu na jadi di bani molo pe anon di talehon saotik sian nadong dihita sinamo lamanupahi pemagaran on melalui situa tama ate situa do panitia manang langsung ditransfer tu bendahara huria atas nama Sape Sitorus jadi
mulu dileope berupa material ale diwakom ma asa lebih leluasan non panitia lau penggunana alana mulu taleonan non semen lah sudi mangalo semen ape dang sinkron tu kebutuhan na jadi boy ma dileon pasir senau sakubik contohnya tapi nilai 1 kubik jadi dikompresikan melalui uang. Semen senau sasak sasak 50.000 dikompresikan itu nilai uang umpamana 60.000. Atar soni ma amang dainang panorangnya kami sautik pe Nataleoni sangat-sangat bermanfaat tu pembangunan ta. Dangalan di gudang na sautik alai mulu sudi dui ta manupahi sasak manang 1 kubik, 1 kubik. Alai diwakon artinya tidak mesti harus satu truk. Jadi pos dorako mulu sudi itu manupahion dengan manon sudi aka rencana ni huriata jala mulungas sipul sudeon boy manon huria membentuk sada panitia muse laho mabain master plan na untuk manfaat tu huriat tahun isyarana bagas nipadita manang bibil pro manang tempat-tempat pertemuan jadi tarsongonima damang denang nabuh patora kami tuhatama namang leon aka gugu hai pasa sadanero hadisita Tuhan Yesus ma nama masuk-masuk butima informasi siap panitia mulate. Hurian itu hata, tapuji matutu hata, tilas nero hata sadarion mininggu patulugon dung trinitatis. Nunga tabige tapatamak do sudinakin akapan orangion nasian panitia pembangunan do pengadaan aset tutu margugu mahita mangulau di salubutna di bagasan gugu nasian tuhata. Nuaik pe di aka program doaka tangiang na sai tatangiakon kobar tuaka keperluan doaka suaran yang karuas totu di bagasati kioma hita paborhaton patuguhon peneguhan ni para jamita ima kur ama kantate selanima di bagasati kion naing pasahatot tama ulau parberita nauli songon jamita dongon tikting nakin sialani di bagasan namared di hita anon sian buku ede naung tabereng di kertas acara anon di buku ede nomor turas ono plusada ayat 1 ayat 2 di ayat 2 norma 7 loon ima nong di pasahat tamu kepengurusan muna kur amakan tation ima kitua amang Siregar tutudang boina sidarap dohot kita wakil kitua amang PJ Purba sekretaris amang B Simajutak bendahara amang Stopul songni nang aka guru pangajari direhen kur amang J Simajutak dohot amang calo situa Sibolon songni ma urutana alanima di hawa kadongan sahuria tabuji matututu hata marede mahita sabuke ede nomor turas ono plusada ayat sada dohot ayat 2 Jehovah
dohata di bagasa tekion di ibadah parmenggota di minggu patuluhon dung Trinitatis tabereng do parhubas nama kubasi punguan kategorial korama kantate naung mengadop nasida di altar ni bagas joroon alanima di hamuna pengurus rabdohot pangajari di bagasan guar di bata ama dot di bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot di bagasan guar ni tod di parbadia pinaborhat mahamu marhubas lebih parhubas di punguan kor kategorial ama kantate ni huria HKBP bonang indaon marhite akka pamujioni raddo sudi anggota tahu puji-pujian hasangapon di guar nama sudi akka berita na pinasahat muna tu Yesus rajani huriai rodi saliling lililing na amen. Songinang hamuna pangajari di bagasa tikiotong do pabor hatok kamu dina neng ajaramuna toto arau kau makaruas tak sudi neng bongot dope jala tong tabak kabilangan ni na mangajari satu katiki na mangihop roma hamuna amang simajuta boleh terlebak akka ruas sabarma ulate calo situa di taban hulu deh maju mahamu selangkat di bijang mas mangaduk ruas mahamu omana sida di hamu ka amanginang kaperhubas natabba bilangan ya kaperjamita punguan kur kategorial ama kantate ni huria HKBP monang indon salanima khobar tu pangiduan nasida jadi alamar pangiduan nasida dari orang soluan ikumandok kata do nasida didok amata dirihen nabudari sekitar jam 1 pagi nauli amang simajutak niku nasida asal ma nungai pek konsepna dan nabu di pinasa HP asa mangidutangi yang tuturun nasida do maluna kapang harapan pat kirimon diakka jamita na si jamita nasida pinasa hak ma kion tu amang kitua na wakil kitua di bagasa tikion pasatamu mah. Horas, selamat siang. Jadi mohon maaf saya sampaikan dengan bahasa Indonesia, bukan karena saya tidak tahu bahasa Batak. Jadi untuk merangkum kita semua yang ada di sini. Jadi Amang Inang, inilah kami dari KOR Kantante yang baru dibentuk. Mudah-mudahan dengan dukungan dari Amang Pandita Dohot Perhalado, termasuk dukungan dari Bapak Inang, semua jemaat HKBP ini. Kami merasa senang, beberapa orang telah mendukung kami, menyemangati kami di sini agar kami bisa berlatih. Mohon maaf juga tadi penampilan perdana kami mungkin terlalu indah untuk didengar. Ya, mohon jangan disampaikan kemana-mana jika ada yang kurang.
tapi tersenyumlah dalam hati. Ya. Jadi Amang Inang, kami nggak seberapa, masih terdaftar 20 orang. Jika masih ada di antara Amang yang ingin ikut di grup KOR Cantate, kami masih menerima dengan tangan terbuka. Karena KOR Cantate ini sangat unik sekali. Karena dari usianya ada yang 50 tahun tapi merasa muda. Ya, buktinya merasa muda pada saat kami latihan Amang Inang, kalau suaranya itu sangat menggelegar. Tapi dengan guru KOR kami dengan baik hati, dibiarkan aja begitu menggelegar. Tapi pada saat untuk mau tampil, ternyata kami banyak yang salah. Ternyata kami kebanyakan ngegas terus. Tidak tahu yang mana halus, mana kasarnya, mana yang lambatnya. Jadi begitulah kami, seperti yang tadi itu penampilan kami, mohon dimaafkan. Mudah-mudahan KOR Cantate ini semakin maju sesuai dengan misinya. Kami datang bukan untuk dilayani, tapi mudah-mudahan kami bisa melayani di HKBP Bonang Indah ini. Terima kasih buat kita semua. Ya, hudul mahawa ka Amang mulia tema. Sainai tak plus maju nasidak martobat maju tak sa kencang-kencang nak. Ya, mulia tema di hamuna pengurus pas Tuhan tama Huriana yang pinasa motomang para agenda. Tapasahat ma piliata marhite pilihan 1A dohot sadabi laos taede hon ma sian buku ede nomor 440 dung Tuhan Yesus.
na sumurung siyan sa luhut na roha. Imamangaramu ti hati-hati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huriya na hinahulungan ni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni bata na gabi dasor ujahan ni parsaurata di minggu patuluhon dung Trinitatis Sadarion. Nalaos tapaubuk ima pengukuhan pahoton paborhaton akka perberita na uli marhite punguan kor kategorial ama kantate manabay akka nang adong di tonga-tonga ni huriya taon di paborhat tuhata mahita saluhut na ima marhite hata ni debata na tersurat di Matius pas biddu 10 mamukasan ayat 32 marhaujungan di ayat 30 sia soroma didok disi tapai uti hukma di bagasan rohatta ganupan. Ay ganup na makatidak konaw di jolo ni jolma, ido hatidak konok di jolo ni damang na di banua gijangi. Alay ganup na maswada honaw di jolo ni jolma, laos swada honok kude di jolo ni damang na di banua gijangi. Unang mandirip puro hamuna na mabuat dami au ubay naro tutanoon. Dada naro au mabuat dami tungpodang do. Ay naro duau pabadahon anak tu amana, buru tu inana, tarumain tu simatu anaburu. Jalatung donganan nasajabu gabe musu ni jolmain. Na humolong roha di amana manang di inana asa diau. Dang tamai sisiaku. Jalana humolong rohani anak na dohot di buruna asa diau. Dang tamai sisiaku. Jalana somamorsan silang natu ibanai lau mayuto nau. Dang natamai sisiaku. Ay namarhamol hon ngoluna. Ngoluni ido nama gusugut. Alay na sumiahon ngoluna alaniau. Ido jupangan ngulu sogut ima sahat ni turupuking horas madihita saluhutna hurian itu hata mangihuto Jesus jala mamorsar silang dang kalimat na asin bion dihita dihamudongan sahuria nunga perhataan na somal na melekat di perbinegiata na selaon. Jala turpukope dang turpuk na baru bio dihita di hawaka amanginang nunga somalon ita begi di pasat akka perbalita na uli. Ala nunga somal nunga melekat totu hucoba bajo laho patu bekihon sada berita mardonga poda oppe nunga ihata bigi. Naholan song na mga sabotoho do lahu mereview merepes akka parningotatta mereview kembali akka parningotan na salaw. Dia may adong masada barita mardong kuda taringot tu hinarikko ni hasatiaon di namomorsan silang. Di sada partikia di hamuak kaamanginang adong masahalak na makatay do suru-suruan di debata isukus suru-suruan ima nasahalaki ninnama satia doho tutuhan Yesus laos dialusi nasahalaki madidok nasatia duau sahat rodi ujung ni nguluku ima didok nasahalaki laos dialusi susuruan ima muse molo nasatia doho tu ibana olo doho husuru dialusi nasahalaki mamuse aha mana naik suruh muau los didok suruh-suruhan ima disi adong gajangna 2 meter silang jala bulakna 2 meter bereng ma bere kobi silangi adong disi silang gajangna 2 meter bulakna 2 meter olo doho mamorsa silangi manaripari batang sungai maanoko di julunai ninna suruh-suruhan di bereng nasahalaki ma dipikiri nasahalaki madok dia pola borati silangi ay sian haudo tutuniang be ninna sasahalaki
Di bagasan rohana toku didok nasahalaki mabangalusi naulu duau. Jadi di porosan nasahalaki masilangi. Dangadong diundang manang jotang ibana donganna. Hira dungadong marsato ngajom dung di porosan ibana silangi di hangwak kadongan. Songon nama cai sorat borat do pakilalan ni ibana nama buah silangi. Hirim rohana anggiak manian adong sadawuta asa mangido aik sitio-tio ibana alani nong luja. Ibana mengusung silangi. Adong masadahuta di bereng di pangulunan dai. Lasi tutu marohana bah adong gabe huta mangulum majuau. Roma ibana madapot ton sada bagas ditutuki ibana mabagasi ruar mapangisi di bagasa didok nasahalaki ma. Boy doa mangido aik sitio-tio inang nina tu parjabui. Nunga mauas pakai lalak. Dia lusi inang nama buka pitu ni bagas naima. Boya mang satoki masa hubuat masuk mahamu amang tu bagas dakola inang di luarong baau. Atong hubuat pe satoki amang dah. Nina inatai nung di pasahat tidok ma mauliate inang di somma au petihon. Dialak ma aik sitiu tui jala di pasaha ma tu nasahalaki. Macalas rohana dung diinum ibana aiki dido ibana matu napunasa bagasi na mga leon aiki mauliate inang. Dungi dido ibana mamuse boy doa mamijam gergajimu inang gergaji. Alau tu dia yamang dido inangima lahu menggergaji silangon inang. Ninas nasahalakima. Satu kida amang asa hubuat. Kebetulan narong arwa gergajina. Dung di pasahat inangi magargaji laos digargaji ibana ma silangi sahalat ibana menggargaji diori ibana ma gajang ni silangi 25 cm asa songon naniang pakilalanna mengusung silangi di rohana. Dungi di paulak ma gargaji ing laos didok ma mauliate laos marhehe nauli ma ibana di hamwaka amanginang marhehe nauli ma ibana di pardalanan uju di porsan ibana sahalak ibana silangi tongdo hira sarupa borak na dihilala ibana ala 25 senti dong. Atik penu nga dioru ibana gajangna dihirim rohana muse asa adong mane sadahuta muse pangulunanna. Bulu adong sadahuta gergajun di mana ma. Ternyata memang benar. Dipangido ay sitio-tio, dipangido garagaji, nung di mana sadabagas dirgaji bana mamuseng 25 cm nari sesilangi. Ido rohana satung taban yang nian prosanan nasilangi. Dungi dido ibana ma mauliate jala marhehe nauli mawinang. Di porsan ibana ma silangi alai dihilala ibana tongdo pe sarupa boratna saihira nasuadong nahurang natabe nunga di tipul lunga di gergaji. Dihirim rohana museng aka amanginang. Adong manian kuta dapok ni ibana museng asa dipangido ibana ay sitio-tio dohot gergaji. Lo bisa sajo mi ibana mamorsan silangi tabayak ko jonuai. Adong masarahuta di bereng ibana. Jala dituktuki ibana ma bagasi laho mangido ay sitio-tio dohot gergaji. Dung dapok tikina tutu das imana di pasahap pangisini bagasi ma ay sitio-tio dohot gergaji. Di gargaji ibana ma 50 cm gajangna. Di pikiranna lunga unneyang inda rohana. Dungi madok mauliate laos marakhehe nauli ma ibana di jala di porsan ibana ma silangi. Alai di ilalai ibana tong dosong sarupa borana dang namoru. Ina morsa silangi ibana ka amanginang. Di bereng ibana ma adong sada sungai. O manakin nirakon ni suru-suruan ni. Na morsan silagi mana bereng mana ang sada sunge songon padok ni suru-suruan ni. Di dapat ton suru-suruan ni maibana jalai dok suru-suruan ni ma mau hite on mau liate ma hudok tuho ala nong di porsako silangi sahat tu ingananon. Di dapat tu suru-suruan ni las rohani suru-suruan ni sonari didok suru-surani ma tu sahalaki. Sonari baim masilangi gabi sada titi. Baim masilangi sada gabi titi asa boy ho manari pari
batang aik di sisa otikon. Bulat ni sungion hira-hira 1,5 meter na. Silang na pinor sami 2 meter gajang na, boy do manang ripari, itu sudah pasti. Pihak koma. Dinda suruh-suruhan ni tu sasahalaki. Dinda idok suruh-suruhan ni songoni dingo iba nama. Dingo iba nama nong 3 hali diurui mana silangi. Ngadi gargeji mana, ngai tipuli. Dingo iba nama bah. Asyik gabiong. Perjolo doh paduangon 25 cm gajang na. Jala 50 cm dapat tulukon. Gabe gonok may 100 cm malang 1 meter. Nong di kota Ibana. Behana mau ninda rohana. Ido Ibana matru seru-seruan ni. Seru-seruan dang boy hubain silangon gabe titiba. Asa boy au manari-pari batang aikor. Buasa ninda seru-seruan ni manukun. Dialusi nasa sadaima madok. Di tengah dalan nakin adong hubereng saraguta. Mangulo na ulisi. Tariper mau, pugar gaji 1 meter, sudah mau pabungpung 1 meter, suruh-suruhan nami. UBG Roma rimas di suruh-suruhan ini didok nakit di mula na hudok tuho, boy doho mamor sasilangi, boy nimu. Apenu sonari, dang boy dokoko, atong marhapati at tuhoma saluhut na nulami. Las manetek ma iluni nasasahalaki. Las manetek ma iluna manukak manlosoli pangalahona martangyang ma ibana tu Tuhani asa saluhut diampuni di mata nakin akka ula-ulana nasotik kosi di pasah ibana matu Tuhani pe asido rohana di pasah Tuhani do asini rohana tujol mai nape dang setia ibana lahu mamorsa silangi sahat di ujungna huriane tuhata siap berita mardong apodo takas dari paboa asa toktong kita setia mamorsan silangi asa tama hita gabe sisianna ido naneng dokononna alani hurian itu hatta songol dia do ulaning asa tama hita gabe sisianna omanuang na gabe siku pas tuntasota di bagasan minggu sadarion bado asa gabe sisian ni debata hita naboy tutu gabe habosan alani molo diau secara pribadi nung tapatanak nung saya jaha-jaha nung sanire nung koturpuhona ka amanginang tanpa mengesampingkan akka penafsiranna asa umura atusatta turpukon tabay maturpu jami tau ga bisa dievaluasi kotusido launa jami taun evaluasi dirita mangatusi manada mangihutton Jesusi ikonido nagabe alat ukurna. Konteks dalam Trinitatis taboto dia makamang ikon rajumat tadosen haporsyota bahwa kita sebagai pengikut Kristus ikut sebagai pengikut jejak. Apakah rekam jejak sebagai pengikut Kristus ikut takas ditada? Roma trupoko mengajari kita keamanginan. Mengajari kita tu natabadok nakin. Dalam konteks ni halak Yahudi yang tidak pernah menerima Yesus jala kaboto do songo dia do hadirion halak Yahudi yang terus menerus tidak menerima Yesus karena memang bagi mereka Yesus itu adalah hanya anak seorang tukang kayu. Saya ada halak anak itu kakau do dangarok pola gelok ni narohana. Habis itu konteks nasarupa ido muse songo nido di pasahat tu akasisiani diutus yang penuh dengan pergumulan, yang penuh dengan penolakan. Itu konteksnya sama museng di pasah akka sisiani akka amanginang. Alani dohu hilala di soma naing patarida hunokta ada harga yang harus dibayar. Ada harga yang harus dibayar sebagai pengikut Kristus sahalenai hudok. Ada harga yang harus dibayar sebagai pengikut Kristus. Dia main parjolo, tapi yang terpokon ikobarani maka tidak ko Jesusi. Iko barani maka tidak ko Yesus wasa iko diangkakon. Memang dak pola dawa kaamanginan. Ise na sobarani maka tidak ko Yesusi. Siat tonga-tongani sisianido parjulu sehali dak sana ase. Ise si Petrus.
Taboto do songol dia sikap warna ni si Petrus menolak Yesus sampai 3 kali punguan ama kurkantate ditolak. Di suadahon si Petrus 3 kali. 3 kali. Sampai 3 kali ayam berkokok. Eka kalau saya sisiani, adau, takut tadi. Piturin na do. Jala memang maka tidak ko Yesus sedang songon segampang sengaria keamanginang. Tabereng do ketakutan ya kasisiani maka tidak kon Yesusi karena mereka juga takut kehilangan nyawa. Mabiru alahi aguan hosa. Jalan bereng nasi dari di Yesus naik kon terjadi. Oduna di bereng nasi dari Yesus dang adong be harap bion. Anggu hita tong namay kon sigon dang be songo dia mahita manghito ni bana inarohanya kasisiani targuardo si Abraham opunina porsia tabo tu dia kaamangina unang maju taringot tu dia bata taringot tu inatana maju tabereng nak taringot tu dia bata do taringot tu inatana pe budi sangkal dan inatakwi ya ibotok kudi anggi kudi inaibana do. Lapatanna hal sisungoni keamanginang mengingatkan kita bahwa ketika menghadapi hal yang sulit itu ada sesuatu yang harus kita bayar. Sian hadiriyota, sian haporsyota, sian keberaniata maka tidak ko Yesusi. Pasti ada harga yang harus kita bayar. Tahilala di bagasa trupu kosong dia maketakutan, hatahuton ketika menghadapi maka tidak ko Yesusi di nguluni jolme keamangina. Alanido di bagasan konteks situasi saunari anggo maka tidak kon hapursiaw ni sonahuro nakin murado. Dan adong maul ni alay bung hado sahati manurusi sahat tumolu idun apala ikot takas taboto kaabangina. Maka tidak kuni gampang murado maka tahuni alay bado maka tidak kuni sahat manurusi tu pangulota si kanuparela nido maka tidak ko Yesus sedang mau dikungkung oleh kredo pengakuan maka tidak ko Yesus sedang mau dikungkung oleh ibadah tapi mengakui mengikut Yesus harus sampai kepada kenyataan harus sampai kepada realitas kehidupan bahkan sampai kepada kehilangan nyawa itu konsekuensi na maka tidak ko Yesus keamangan imana parju napa dua hota bereng badi bagasa trupukon mengikut Yesus berarti harus berani ditolak. Mengikut Yesus harus berani ditolak. Taboto do, Yesus ima raja damai. Di soma tabereng konteksnya sekalipun dia raja damai kamangnang, tetapi kedamaian yang ditawarkan itu bukanlah langsung diterima oleh orang banyak. Dan Peter jalo di jalo situan natoro. Alay tabereng mah, mudur do Yesus, nanti ditolak. Mudur di mana? Tawar hati di mana? Daun. Tetapi kualitas sebagai raja damai harus selalu dipertontonkan, harus selalu diterjemahkan dalam kehidupan. Jala ido, mulut taingot nuai kita ditiki haposota, cinta, holong, cinta besong lido di hamaka amanginang. Mulut tagor didok cinta, mulai didok pe, terus do cinta adong. Mulut pe ditolak, terus do adong cintai dihita. Dang bui magui. Itu sudah kita miliki, itu sudah bagian dari kehidupan kita. Sonari, Yesus sebagai Raja Damai ditolak. Dia terus dalam konsekuensi. Satu titik hitai sampai ke titik imah maka amang. Barani maka tidak ko Yesusi di bagasan ngulu si ganupari. Dang bui tawar menawar. Tabereng makadongan konteksna di situasi di bagasa terpukon kebetulan dibuat hadamion natakas di rumah tangga do. Dang larisian per rumah tangga ini. Ya. Hadamion natakas di rumah tangga do. Alanua ngolu nama syatusan kan itu. Alan masyatusan do hita asabu hita kewe sadung asabagas.
Sanido diangkat. Sian nguru nama siat tusani ternyata di konteks nasongonipe damai itu juga bisa ditolak. Itu tabireng nakki beluta pamana akaturupuki. Alai barani doho terus dibagasan damai manangdang. Keputusan mengikut Yesus mengatakan harus tetap ada konsekuensi, harus ada konsistensi di dalam tawaran damai sejahtera ya keamanginan. Dang bui gere. Imana paduahu jalan roh mana patuluhon mengikut Yesus harus berani menjadikan Yesus menjadi prioritas. Tatu sido prioritas ate. Mula song nalong si musikta pasti do kita ingin menjadi prioritas. Deng mandiri BCA do akana asing menjadi prioritas. Boleh botol kita prioritas otoritas dari kita Pak silakan aja masuk ini do langsung kijang tak boleh gudang antri nah. Opini do mengikut Yesus harus berani menjadikan Yesus itu menjadi prioritas. Isi harus barani manulak. Isi na barani manulak. Na marga diau amokudo. Na marga diau rumah tanggaku do. Na marga diau haanggiku do. Itu sudah pasti. Alai lobi umarga siani odo naneng do hono ni Yesus kaamanginang odo podangi dirina Yesus sendiri dangan dong na asing umarga do natorasu molo keluargai noni molo alani Yesus berbeda do molo keluargai natorasu dukoni keluargai Yesus itu menjadi warisan tapi tidak melekat bagi kehidupan saya. Alan ini di hawa kaamanginang parsobauku maka tidak ku Yesus lam argama patiki. Ini yang dohonona. Parsobauku maka tidak ku Yesus lam argama patiki song dihalak jauh di patiki do na marga di nasida. Alani dogma. Ro Yesus dang manuadahu patik alai pahot perpo. Lamargama pati palimahunia manginang, lamargama pati palimahunia kana posobulung alani Yesus menjadikan Yesus menjadi prioritas dari segala-galanya. Madok do muramang pedita nami, yes. Ya, madok do muradoi. Alai ketika berhadapan dengan realitas hidup, di Sigabe membutuhkan akka pengorbanan dalam banyak hal akka amanginang. Gudang dua ka pengorbanan tatusi. Lainnya parpudi di bayang di bagasa turpukon. Mengikut Yesus berarti berani memikul salib. Aha mamang pendeta nami boleh berani mengikut salib. Dia masalipi. Sada do situ botak ka manginang. Boleh dok memikul salib. Dia masalipi ulagon nani halomohon ni di bata titik itu salib. Nak boleh bekerja ku terjemahkan. Salipi ulagon na hinalomohon ni di bata. Molo diulau koi nani halomohon ni di bata. Gabi dia dopi hosi taonon. Memang itu konsekuensi. Ida saya dok, si bahosa dok, nama dok, nanti kos. Alai bolo telengali-aling do hita, bolo pahapal hudo hita pertuturon, bolo pahapal hudo hita di portibio, ya memang mundur. Apalagi hula-hula ida bah, anu na cik rohana ina, anggoy termitok bo. Dang botoni madok nanti kos malangdang. Yang pedita nami, yami onak kana na mardunga tudo, pajubang do diare sadut segala macam ina, tang barali madok. Nanti kos anggi termitok panuli isadati. Mengikut Yesus berani memikul salib. Katakan memang kalau memang ya, tidak kalau tidak. Mau tidak ada temanmu di dunia ini, itu konsekuensi. Ido salibi di hawa kaamanginang ulahon na hinalomoni di bata, moli di ulau koi gabi adopamu masih taonon dan itu konsekuensi. Alai unang ado bisi taonon alani dosa. Kabudi da ado biak kesi taonon alani babahinapta. Saya taruh meset Tuhan ini daun. Alani horo mabba ini. Kuhialah ikonido relna di hama kaama. Mengikut Yesus harus berani mengambil resiko ido asa di dok hatan itu hata. Hubado hamu, kusuru hamu, songon biru-biru, tutong atongani.
babiat ya. Alanido kudok nakin evaluasi mau jemiton tu hitagano buha nunga saat hita tu si songoni jala ido naing berengot tadi bagasa pada ningulutau di hamwaka amanginang mulonunga nakita ingot sude akka ritme kehidupan padahal ningulu tahun ternyata burat do HP na mangyuto jala mamorsan silangi tasukuma ahamanaung taulah memang kini dokon lipungan perjamita sian agape bolo sosala suni nakin edi tingkado ala tu kucatat anak kita sukuma ahama naung taulah benar juga ini tu khotbah agape ini tasukuma tu ahamana taulah Kotu bulu tasukun ahamana taula nang berengot maruji-ruji mengevaluasi mahita nuang satu bagas satikyon. Jalanunga tababakit nakim marhiti ibadawon. Ima sada punguan parjamita jala iuna kitikting naka amang Qur'an makan tati teh. Di babakit tamu gabi parbarita nauli do. Mulu pedo amat tasitopul amat tasirigarate na sorap roti tanuai ngalai pasti dorot naing dibigi streaming on. Dengan kepolosan amakan tatio diudak kami do kitua Diwan Koinonia jela dengan di redaksi ini ditulis bakal dibaca dengan lantam dan luar biasa ala hudok kami do hamu moliate ma ala dunga dilujungi hamu di pasuratok kamu dirimu naju hamu hami padita do kitua Diwan Koinonia laho menulikiti bahasa jongcok kamu jala aha motivasi muna Tutua ka amangina nunga tuk takas nakidi nasida song Markus 10 ayat 45 itu nakidi do amata wakil kitu amang purubate ya karena anak manusia datang bukan dilayani tapi untuk melayani lam jelas di ujung ni akapakaton nasida anggo pada saat ini dengan gebu-gebuna audoko kami do perjamita nasida di tonga-tonga ni kamar sirarion roa mata kitua maswarahon kami belum mampu amang untuk menjadi pengkhotbah. Kami holan na patubugan EDP luar biasa ini. Oh jangan. Mulu hola patubugan ED do kamu dan dihangulo kamu ini tidak usah di stop saja. Nah tapi yang sempurna tu do honot tano perjamita do kamu. Alani ido nung di pabakit tamu game perjamita dang boy gait. Dang boy gere ala boha. Boy nakapola takas, boy dong apala dang holpu, boy dong apala dingkan jamita ni perjamita padita siturusi alibigi edemuna. Tohoro ba edeni punga namay nakin modohodok golay nung idokol Qur'an makan tati dedenakin satay sauduan idu tutu ba. Ay kami saja bu bisa upu sorong marsaburiata do kami do ba na marhamarang gibe masyalangan do. Musang idok ma idok nama begi ma ayah lagi pernah mengede huni bi ma marsiara tabutang ina museng ipaulak aso do hitawon dan itu hita tarok itu talem per museng aku ngani binak tikos rai apalagi nama ngudu huni na museng ala songon naci rohana tu nama ngudu huni ayu takas du tadi pungi bisa julin na abi punga bi ngamati rohani kan marsadani roha asa tunghibul itu akinate asa tunghibul marsuara nadengga nang bigomunan no budo hamu mengulang live streaming niya teh asa tunghibul marsuara nadengga jala ido nanang dohonol ni huriata kama marsuara nadengga maham rapdoh akapungun naro ala perberita nauli doham menjadi perberita nauli macam ora dui pitor dinile do hamu ka amangina itor dinile do perjolo isi de kituana isi wakil ketua bendara sekretaris mulia tema menu marhita ka penuturionia teh buludang pedesona mata ketua amang siregar tentu ditutura kamu na udari melalui jarak yang sangat jauh dengan Bino ala boha tentu bulu pengukuhan bekonadong wakil ketua puji Tuhan amang purba teh pitur uduk kamu tentu kondisi do ketua ala keterbatasan ka partikian ben ditutura kamu wakil ketua harus ada. Puji Tuhan terhadap pamu mengalubai terjadi matutu satai sauluan mersane roha jala hibul nakin aka pamujian amin di pasu-pasu Tuhan tamahurian alani moloni ingot
jala omara barita mardonga pura na perduahon perjulun akin ngo pasahat. Mulo diingot guru huria na Julia ka amang porhanger maido ate. Ala amuk porhanger do. Mangudu do satu bagas tikion. 80 nang 85 tahun nama. Jala ngadi ulo si huria tikion yo pu Esther duli. Mulo diingot na sidan na Julia huberang matikis di di hutan Amora, di Silain, di Balata, ngagudang bi na indalana ni. Naruhak do, ay no maro nang babakon, no? Ala bihasa do sape tu Balata. Imana mancatikting. Imana mengunggal organon. Aharo pidunggal butikan, igo get do be. Be asini rohai baru satu nga main nakisonga mata sibulon nagpelantikan, daburu be kan nakin selesai buru pe. Odaw neng merjamita soma sa ayat naku madugijang lahu merjamita dah ima perhanger na julo iba na marpoti iba na martikting iba na marjamita ujungna soma poti marede naku madugijang lahu merjamita dohok manutuk minggu ahanang dohonok kulisia makamang alanya ha asa songoni aladang piga namalo dohok nahatok tampil pada saat ini jangan dok pikir ope jadi molo di partike sonai di hamaka ameng nang nunga tung baca godang karuas ni huriatan na bertalenta sapi dua nakin pengajari nanti ulang festival saliona maksima juta do amang si bulum beko kamu nama tong si padujulo disi terbereng badisi nakib songoni manang di huriatan nak amang huajak kami mahau majamut ton hari tahun hahohomon, hatomonon ni akka persobotai. Taingot nakibaktian duhita ka amangina. Nakibaktian duhita dang hebatian. Nakin perhangeri do na hebatian. Ay dangan jolma asiroha. Ujunga song nahubo to marede marpoti marede na jului fakupi ma alai pada saati ahado karate yang sibulun dapat buku not lu ate akord do beto akord do be sahat tu hagawi pi wadin baru medan ya kudo nakin baktian do hita ka amangina ajakon nabi do kamu baktian do hita ikut tajamut todo hatongomon ni ibadah dang na hebatia kita. Ini saya dok di hutan nami di Tuba. Ayo pak kibeti do, sudi di yunggali ho. Horu marpoti marede, horu martikting, sudi di hubereng, nina. Jala o si jamotono tadoon di akka elektrik kinengro. Ya, mau lihat ya mak. Taurupi maka pungonon, mulut tumpe, adong pungonon dope dia masion, kolmet di nasida ini akan dibangun bersama-sama. Itu. Tapa luas di, ala memang Bunda Sida, seirama, belgaon, orape. Ya, saling membangun, asa buah, jala odo naeng, sita tahu tak amang. Di tahun profesionalisme kita menata rumah kita. Di rumah kita itu banyak yang harus diselesaikan, banyak PR-nya keamangina. Ido satakas nak kipinang berhatamu. Jala iso do honoku, na tapi dang lebihita pembekalan di nasara isoto. Do honoku deh. Unak sahirahita nahulan adong jolma di tongah-tongani akan pelayanan ini. Kita akan regenerasi. Puji Tuhan di sangaur do sacirarap mulai sacirarap nari Kamis nang salpu Jumat. Bongol do hami tu bagas di huriata. Na pida mai pida week hari Kamis sopa pasaton na may rabon di pertanyang Bethlehem. Ngaton ditudu jala uduk na sinagabi song leader. Jadi mabiro ka amanginang badok ni hami sa sermon do akado nga parhalado ta rekrutma akka pemandu lagu song leader pemain musik do kana asing mabiarau hola di baga sarohatta dang bergerak kita hapiak kena kota ngalulus bisan menuju akka pasu-pasu di bata na masuk tu ITB masuk tu IGM masuk do kana asing mereka akan berangkat isi manggatihon kalau memang kita bukan meregenerasi akan ada yang si patu-patu di huriau. Ala ni tapature ma, tapa une ma. Ala ni di hamuna punguan kor kategori amakan tate.
takkas mahamu makan tadi. Amin. Takkas mamangedon ini puji-puji tutu hatamu. Adong aka haurangan ni parhalado tangyakon unang hatai. Adong napili para gedai ita hinang mara paru kilonnya teh songona susana kimado apala Jeremi inna. Nah di ngoramu kipahupuna si Jeremi bisa jadi kan? Tasabung bali bakas rohatta nama dok Jeremia dui kan itu honota tangga biti hatta yakin nak daong nama suara pamuji yodi. Nanti tangga dia tidak ada yang mau disalahkan, tetapi itahit na song lima harwa inna. Kau dah ngadok pergumulanmu, happy ending do tabu, mau do tabu, happy na maragide mungkin aku pikiran na bisa jadi terganggu kan? Itu dia hamak kaamangindang perhaladu ni huria kapar dihuta do perbalian, bulubui, akka perhubastai, akka perhaladutai, akka amatai natasituai, unang banyak kepikiran na tiki hari Sabtu, ade, merganggu di. Iya, hari Sabtu nai tangyakum mah. So tungi bekot si paci-paciku perbedaan. Anggo tersiga may manon di para gedani. Olo marpilita di para gedau sekolah minggu di para remaja. Jadi disimak. Naing pauniunyo tadi hamaka amangina. Mengikut Yesus tetap ada konsekuensi. Mengikut Yesus tetap adong akka keteraturan. Alanima dehurian itu hatan na hinahulungan. Di bagasan partikianon di bawah hatu hata mahita. Nang secara khusus di hamu Qur'an makan tate di pasu-pasu tu hata mapungono. Martaba mabilang amuna, martaba maaka menyaksikan bahwa Tuhan itu begitu baik. Songonakin komitmen muna bahwa kami datang adalah melayani, bukan dilayani. Berengon nami mai amang kitua wal kitua, amang 5 juta. Ade, doa maksitopul songnya kadirihen. Berengon nami mai ngataba habe namar hubas di huriaon. Amin. Berengot tama ya kamangin ngate sudi mahita manangyakon asa dipargugui hurianaon sahat roli ujungna sahat tua kapinoparta di pasu-pasu Tuhan napunasa huriai. Amin. Martang yang mahita puji-pujian mardongan hasanga pematuhan di pasahat rohanami itu. Dia sidohot holong ni roham natutong madungan ni huriam hagabibi bulan indaw. Lau marhubas makubasiho sadinggan-dinggan. Kubuto hami do Tuhan dia kapakubasyon nami gok hatahu todo sa sitong nangulu nami. Ala dang hura jumi hami sian hapor siyaw ni. Ala ni ima. Songon akasisyamu Tuhan hami. Naung jinom jalan pinilik musihu toko ikong ma akasisian pengikut jejak rekam jejak pengikut Kristus kami saluhutna natakas utadahami oleh Tuhan Yesus na punasa huriai ali Tuhan disomahami menangnya koruas ni huriamon samulai danak sekolah minggu sahatu namagodang lahu padimudimuton diulaun akka ulau parto dione do songoni pembangunan fisik dalam nugang hubigi hami na pinasaat ni na poso mana-mana situa hutang gaul dinaung di pos lam une artani hurjaon na sajuk gabe sada akka diskusi na macai gajang si pata alai dipilito akan naposom nabui mangaradu tirap akaruas ni huriam di kepanitiani di lioko Tuhan bagas hajungjongan si majujakmu asabuyak kaya nakon nami generasi penerus ni huriam hagabipi bolang indaw bersiajak tanak mabegi hatam berhita gedung sekolah minggu jalan nunga tutu dimasuhi nasida nunga sihor nasida Tuhan mabegi hatam nabadiay song ninang bagas niya kanaposom na selauno Tuhan saya turus di bagasan aka ancaman ni aka bajir dor ni aka udan alani Tuhan nunga tung sihon naposom aka nanaing rope lahu makubasi manangyak ko sebagai siaka ruas ni huriam di saresot bonang indawon muliate ma Tuhan terpuji maguarmu dia katangiang ni naposoming marowad dosa luhutna aka napasahaton pangurupion di naparjuluk sahali ima gedung sekolah minggu
marudut mai tu bagas ni jabu huria lasongoni nang tu tano ni huria na adong di kampung Cina nungatung macedenggan jala pakion ni huria ma Tuhan tuak kahaliheton na tuak katik kinda mangikut pargugoi masudi panitia na niuluhon ni amana mesito hutangaul rabdo akaruas ni huriam rabdo sudi akapunguan kor kategorial do sudi punguan kor wik na adong di huriamon sa sudi mahami Tuhan pasahaton satu lap ni gugunami hali Tuhan pos rohanami marhiti akka artana pinasahami lubi sianima na punasa arta banua kijak kami le Tuhan huboto hami do parsatokinad do pertibion parsatokinad do na adong di hamion alani selagi pasahat tu hami tiki na jopokon pasahatai madiri nami nagabe sihutoko las mamrosan silang nahu pasahat na di pinasahatmu tuhami di bagasan tikyon ali Tuhan pardingkan bahasa nang di bagasan akaulau diakuni sosial na sahupatu pahami lahu pasahaton pangurupion jaka pakubasion diakuni na niuluhon ni kitua dewan nama nami situa erhare tonga do sude aka anggota ni dewan diakuni ni huriamon na saya girgir jala jojok na sida Tuhan manopot akan amar sahid akan manopot nangaliam mohop hitung-hitungan ya kapar sahito do akka pergumulan ningulu paborhaton ni huriamon madasida di bagasan pos ni roha asa toktong masirupan mamorsan akan doki songon hatam nahubiki hami di akka perbarita nauli ali Tuhan pasahatai matuho nahubiki hami tikting di bagasat tikion imaka pertangyangan di tonga-tonga ni huriam di wik Bethlehem bagas nyamang RH Hutapia di wik Efrata ni keluarga M Siturus dohot nang akka pembinaan pembekalan ni situa do akka calo situa pematuhan nama juluan sudi akka narasumber naroti inganani dohot akka ulaun sakramen padidion nabadian nang sipatu ni huriam di bona ni bulan Julion ali Tuhan tuho mahu pasahat kami sudi akka programi songonina akka namarulang tahun toktong ma ulahon nai madok moliati tuho dia kana marningot haso sorang ni akka ruas ni huriam sorang tu portibion asa toktong ma dinaung di parar hohami ojak loko hahi pasong toktong hami madok moliati toktok kami pasahat tendang muli tu adupamu song namarningot di perdongan sarpion hotripe toktong ma lampagadda lampadajom nang akka hulong ni roha dia kapardongan saripioni ali Tuhan dang lupa na posom manangyakos sembimbaron akka ruas ni huriam naung ditangyakot dia katik kinasalpu jalan waeng pihutangyakok kami muse ima pardihuta ni amang tisi tohang buru siahaan januit Nasaret pardihuta ni naposom amang situa jesinabila inang buru si mamora sanuit Bethlehem Minyamin si Hobbing yan ako niya mang ha si Hobbing buru nababan sa Bethlehem amang RJ hutanggaol inang buru si dabalok siyan Efrata na sa turus dupi di bagasan akka perupat jalan songoni nang akka naposo bulung ni huriam na tongo di bagasan akka pemulihan Novita Filian buru hasibuan di masa-masa akka pemulihan tuho matuhan pasatami akka ruas ni huriamon doho nasuruas ni huriam na tongo di bagasan ang kaparsaura di tonga-tonga di bagas coroon pasu-pasu maka ubat pasu-pasu maaka na madungani do aka pendampingan ni tim palamidis dohot aka na pasahaton pelian persobaon di pelia tau bulanan do sudi tutuh pakubasio secara fisik marhiti aka nabusi pasahaton na karos ni William pasu-pasu matuhan keluarga na pasahaton songoni nang aka keluarga na naing pasahaton nabuy kapsir rohana sida bahin sangat diwarmu may saluhut na ali Tuhan hupuji hai maho Tuhan di saluhut dengan di basam jalan ngatakas di baborhat huria marhiti na posom apala di bagasat tikyon ima punguan kategorial kur ama kantate nunga di pataridahon nasida
pakatidakon nasida Tuhan apala di minggu sadari omar hite jamita nasida satai saulual memuji Tuhan parsadani roha asa tunghibul jala marsuarana dengan pumenon sahat rodi ujungna atau lampagadama hapor syaud nasida lamar ronggo mama nang akaruas ni huria maka amana poso manabai akapar barita nauli nang borohat tutu nasida nang diauhul nasida ro nasida tutonga-tonga ni huriaon lau makkobasi sadengan denganna dangga besi hubasan dala idu tutu akapungan kor nang pinaujakmu di huriam HKBP orang indah borhat manasida borhat mahami parhalado borhat manang sudia karuas ni huriam tu saminggu 7 lado na pina borhat ni akatangiang pinuji pina sangat matuhan warmo olat nion sahat rudi saliling nililingna amin. Papa sahak ma pelihatan muli tua lupa ni debata songoni nang minggu gerakan berdiakonia tapa sahak ma pelihatan tujulu ni altaron ditikina mare dehita hubiki suaram o Jesus. Kamis
Kor Agape. Sudi kita mengendeho. Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring anak-anakku, paturuh malamku, asa tatangnya kuma pilihan nata pa pengutu adupan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silolehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masyanan nilihomi tu hami pilihan nami tu. Saya jalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti sa uparhasi yang hami pilihan on. Pati buluhon na rajau ni tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalamutan na hami gurang ni silolehom bitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongan sonda di banua gijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari, se samalo sanami songon panesanami di dosa nindongan amar dosa tuhami, unang hami tugi kon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina ho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar homa damena tutoldim. Ya, huriani Tuhata, boy mahita jongjong di bagasa tikyon di hamakamang songolinang adong di lantai 2. Huriani Tuhata, disok kami sudia kaparhubas parhala doni huriata madok moliate di harorota salu akka amanginang di pasu-pasu Tuhata ma perjupangata sudi mahami akka parhubas di parar Tuhata madok tuhamu akadabang dainang do sudia kahagi pinaribot. Selamat hari Minggu madihita salehutna.
Tuhan tama masuk-masuk. Horas. Unang lupa kita belajarnya ke yang aku terima jenapa sebelum mana terakhir teh. Oke, mau lihat mak. Marsi panganon ama kantate teh. Ya, asal dokumen semua sudah kita dok keperhubas didokumentasikan sudah pada saat hadir pada saat ini. Semua itu. Doh petugas nomor hubas di Tikyon akan dapat pistola di Jorungan.